लाल है पूरा ठेला लाल है. पाय खाली कर. Good morning. We are at Kathgodam. One station behind Kathgodam. Okay. We have just changed. I got really good sleep, like good sleep of 3 hours, 4 hours. Let's go. So we have just departed. Now we are going to go in our Innova. We have a private Innova booked for us. So we'll just go and start our day. Guys, we are in the काय here? We are in हल्द्वानी. Innova Krista. All packed. See my guys. माणसं पण पॅक. So the plan is that we are going to go to Mukteshwar right now via Bhimtal, and maybe we'll see some locals. We'll see some local sites as well. Before that, I'm just going to do a quick makeup. पुढे घेतली. आता इथे We are just at Bhimtal Lake. It's beautiful. It's beautiful. I'll just show you the view. Oh, look at the sunlight. At this point, I'm not sun-kissed. I'm sun-slapped. कोणाला काय विचारायचं आहे मला विचारा. पॉडकास्ट चालू करा त्याला. सही आहे त्या विचार मला काहीतरी प्रश्न वगैरे. काय झालं तुझ्या पायाला? पायाला काय माहिती. काल माझं ना ट्रेन मध्ये चढताना पाय ट्विस्ट झाला आणि रात्री 3:30 वाजल्यापासून खूप दुखतोय. ठीक आहे चालेल. होती ती आणि तन्वी सकाळी उठून तन्वी पण खोटत होती. ऍक्च्युली माझं पाय हलतच नाहीये त्याच्यामुळे मी बोलत होते. काय झालं माहिती. We are at न्याय देवता, गोलू देवता. Hi guys, we are done with the temple and now we are going to see a spot. I have decided some lipstick. Need to go there. जाएंगे. बराबर है. सुंदर है तन्वी एडीच आहे. Okay, this is what the spot looks like, and here are our mountains. ये यहाँ लंबा हो गया, इसकी दीदी वहाँ लंबी हो कैसे कुछ भी बोलो. लॉगिंग चल रहा है. ऐसे शर्माने का नहीं, आपको चैनल खोलना है. कैमरा शाइनी होना चाहिए. We just went to the spot. It was really nice. Now we are going to actually have breakfast. Everybody is nauseous right now. Everybody is nauseous. So yeah, I'll catch you later. What is Orange slice. orange slices? Orange slices.
now we are going to have a brunch situation at this restaurant Maggie Point. The view is really nice. I'll show you guys. Look at this beauty. पाटील बरोबर अरे चल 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 अरे खरं बस आता जामच एनर्जी आली नाहीतर काय एकदा झालंय. तुला काय बाजूला ठेवलंय ग्रेपची सेंटर फ्रूट आवडला मला तू घेणार नाही आपला डबल घेणार सोन्याची रे सुपली सोन्याची खुर्ची आणायचा आठवणार मला मागवायचं का अजून एक त्यांची स्पेशालिटी पराठ्याची बोलली. So we just had our breakfast, and because brunch situation, we have a bad news that there is no snow around us. So our snow activity is cancelled most probably. So sorry. Actually everybody is disheartened right now. Everybody was here for snow and it's like but what anybody can do. But the views are really beautiful, like actually beautiful. Let's hope that something happens and we get the snow. Let's see. ये त्रिशूल मिस्टर इधर ही है इतना पुराना आहे भैया इकडं खूप वजनात गाडी Look at this. Hi Abha. Hi. Hi. तू तिच्यासोबत Hi. राहा. Thank you, Bhaiya. Oh my god! The room is the mood saver right now. Actually, we all were very disheartened, but the view. I guess you guys see the view, the room, and the entire thing is just perfect. Perfect. It just instantly made our mood feeling so nice, feeling so good. मस्त झोप आलेली ना आणि हिजलंच बसलं Hi guys, it's such a peaceful view. Just sitting here to do nothing. The best. So one of my friend, Sankalp, he is a tour organizer and he has organized this entire trip, and legit shout out to him because all these views, all these hotels are something which he has figured out. Everything like travel, you can say, the spots, too beautiful, too beautiful. I would leave all his details in the description if you guys want to plan any of the trips. Just go and check out his Instagram page. It's the best. I am a snow peaches. She's Doraemon. No Sunio. अरे These disgusting girls, come here. अरे जरा थंडी आहे बस घे दीदी चल हां गलचा चालू कर Guys, we are going to eat biryani. Chicken biryani. Yes. Our Doraemon. होत असतं.
तू पण बनली असतीस जाताना मी सगळ्यांचं एक उधर ले ले सामने. बाय. So beautiful, so elegant, just looking like a wow. Look at this. Pahado wali biryani. What is this? एक श्रुतीसाठी चमचा. दाखव. बघितलं गाईस. थँक्यू बोल थँक्यू. थँक्यू. एनिवेज अरे पडशी. बस बस मोमोजची चटणी वाटते. मला पण द्यायचं. ह्या ना सनसेट बघायचं आणि सनसेट झालाय. बघा मी रेडी आहे. मी रेडी आहे गाईस. मी पण रेडी आहे. चला. बॉईज ऑलवेज. This cutie is waiting for us. कि हम आए है ना बाबा. हाय हाय. चलो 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 चलो. We need to go ना बाबा. We just have 2 minutes to the sunset. Let's go, let's go. उडी मार उडी मार. 3 उडी मारा. काय उडी. ए शट अप. आता बरं कळू दे पटकन. 3 2 1. We witnessed the most beautiful. अरे काय. एक 2 3. का आणि पोस्ट करेल तो. आणि कर 3 2 1. यार काय बघ. अरे झालं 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 झालं. अरे मग मी धक्काच दिला. हिला पण आता देऊ धक्का सगळे. तरी जाऊन थांबलेली. 4 2 1. मागे. हा अरे मागे जातो. बरोबर आहे. गुड्डी तुम्ही मगाशी कुठे उभे होतात. हो काय माहित. आम्ही पाकच लांब कुठे उभे होतो मगाशी. हो आम्ही फ्रेमच्या बाहेर हे पण आर्यनचा चांगला आला. बरोबर. कर दीदी. तन्वी उभी राहते पटकन. चल. प्रकाश परत तिकडे समजत नाही काय चाललंय. मी चांगली नाहीये. चल काय नाही होत. जरा चल. झालं रेडी. तो बघ तो स्पॉट आहे तो. तिकडे वाईट वाईट वाईट. वाईट पेपर. 3 अरे थांब. 3 कर. 3 2 1. अरे यो. कसं धाव. आता मी तिकडे थांबतो. मी इकडे चालले. काय करायचंय. अरे मी तिकडे येतोय आता. मी इकडे बसून. पण तिकडे जा. ए तुम्हाला मागे थांब. तुझ्याच तू. अरे येड्यांसारखे धावू नका. तिला जाऊ. आवाज मी हिच्या चालू कॅप. तू मला खाली. चल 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 चल. 5 4 3 2 1. गो. तन्वी थांब ना. ते थांब मी परत तिने काय केलं तर तन्वी पळतच गेली. मी केलं होतं असं. नाही तू आज एवढं फास्ट नसं. चल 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 चल. 1 2 3. पहिल्यांदा पडलो. मी राहिलो रे. अरे पेपर गेला. आता मी पहिली. आता मला आज बंद होते. मला आज बंद. असं ना. हा. डाय सपरात मागे. मी तू मागे. ते कसे गोलिया. नाही असं तू पड. बिच्छू अगं बा. पड. पड. लवकर अशी हा देते देते चालू आहे. हा माझं स्टार्ट आता असं. राम समोर. हे बघा मी इकडे बघीन तिकडे बघीन आणि मग बोलवीन. हा मग एवढा आस्थाडिक केला. आपण जरा ये पुढे ये. चला. चले. पटकन धाव. करा मला हा शॉट. हे आवतच नाही पटकन. पॉज कर त्याला. यार चालू होता ना. मा
This was such a beautiful sunset. We are gonna miss this. Glad we got it. We got it in time. We made some reels, which is also funny. Look at those lines. It's beautiful. तो घे चल तू पैसे ठेव ठेव आता तू ते येतेस आहेस. तुला तर मदतच नको आहे. त्याला काटे आहेत. अगं काटे तरू काटे आहेत. we are just back from the sunset and we are having bonfire. It's really nice. Warm, cozy. सुट्टी वाजली गाडी सुटली सुट्टी वाजली गाडी सुटली आलो बाजार गेला लो घर फॅशन तुझ्यावर थांबून माझी नजर एक नंबर तुझी कंबर है चाल शेकी शेकी लाल है पूरा ठेला लाल है. अरे तो व्हिडिओ नाही बघितला. माहितीये तो हे विकत असतो ना कलिंग. आणि तिला ऍड्रेस अरे तो नाचून पण दाखवतो पुरा ठेला लाल. काहीतरी घालची घाल का जरा. अगं ब्लॉग मध्ये दाखवूयात आपण. सबस्क्रायबर भेटतील. कुठला लाल दर्शक जरा देखी हो जरा जवळ जवळ जा जर. हा आणि पांढरा पण दाखव जरा. अरे हा कोणाचा ओला टॉवेल अशी. The thing is that we are enjoying so far, but the snow is not snowing. स्नो नि वाच लावली. So we are not enjoying that much. But overall it's a good experience. कोणतं बोलायलाच नाही. पाय खाली कर. Look. हा माझून एक दाखवते मी. आलेच नाही ते बदलत आता कंटेंट आहे बस. डालने की. Aryan, do you approve this content? डाल दो. डाल दो. No. टाकून दे ग. आर्यन फेमस आहे. आर्यन पाटील. Hi, Madal. Hi guys, I just took a shower and actually the geyser stopped working in between, so I'm feeling a bit cold because first I had the warm water and then I got a super cold water. Anyways, I have just washed my hair and I have ordered in. These guys had all their meal outside. For now, I have very delicious meal. I'll just show you. Chicken omelette. This is rice and I guess some chapatis. Yeah, and chapatis. So I'll quickly have my dinner and then I'll pack my bags. Keep all my stuff which I need for tomorrow ready because tomorrow we are gonna leave at 6. So yeah, let's just have our dinner first and then settle in